Misalkan Subscribe anjing ulah henteu. Oh bang, bangun ya. Bang Dok itu nongkrong. Kebeneran amat. Bang. Naon di dia? Bang, nyen konten horor di yuk. Udah lah aing kamari kapok dia mah. Dia mah mending kameramen. Aing kamari dia mah sugan aing mah. Taina meneki setting-setting doang Gus Samsudin teh, doang kitu teh. Orang mah beneran aing. Ampun aing segera dia beka itu aing teh hayang. Aing neng kieu bae. Ngan konten lain tah, ulah konten kitu aing sieun. Terus bisi beneran doang kamari. Ih. Hareri. Bisi Bang hayo nyen deh orang. Kumaha jeung cemen amat. Bewok doang rewong. Pat dia mau bewok aing di ditu na imah bewok ya blur dia. Lain masalah bewok na dia mah kakarak aing konten gitu ngeri dia. Suka aing mendek setting-setting doang Bu Samsudin teh. Orang mah kecepuk beneran. Dia barang dia kasurupan dia daik dia gitu nyagirkeun aing, bual kuat dia. Tinggal alah Bang, geus intina mau kawani. Pan dia mau kawani. Aing mah nya kana jelema karak wani. Aing kana nu kitu mah goib aing nunjuk ke moal benang dia. Jelema mah aya. Pan dia ngegas naing, ajak gitu dia naing. Polongo. Sabar Bang, sabar. Bisa ya. Aing minta rokok abang ya. Si bangke dia minta rokok mah dia ngomong be si minta rokok lah kemana-mana ngajak konten segala. Tinggal dia rokok doang, walaupun minta rokok blitz. Ya Allah dia mau rokok blitz begitu teka beli masih minta teka hati aing. Parah. Sekalian esnya ya. Iya. Bang, Bangor sia. Cek aing ge bener sih eta mangan minta rokok doang. Kampret ya geureuh we.